¿Sabías que el cambio climático no afecta a todos por igual, aunque la tormenta sea la misma? No todos vivimos la misma lluvia. Imagina esto. Ana vive en una comunidad donde la lluvia no solo moja, también preocupa, porque cuando llueve fuerte, no piensa en el clima, piensa en si su casa va a resistir la noche. Lo que pasa no es casualidad. El problema no es solo la lluvia, es cómo están hechas nuestras ciudades. No es lo mismo tener un techo firme que uno que puede caerse. No es lo mismo tener drenaje que ver cómo el agua se mete. El fenómeno es el mismo, pero el impacto depende de la desigualdad. Y entonces surge una pregunta incómoda. ¿Quién es responsable de todo esto? ¿Por qué no todos contaminamos igual? Durante muchos años, algunos lugares crecieron usando más recursos, más energía, más territorios, mientras otros apenas han contribuido al problema. Pero hoy son esos mismos los que han enfrentado las peores consecuencias. A esto se le llama justicia climática. Pero esto no solo pasa en otros lugares, también pasa aquí. En muchas comunidades, el cambio climático no es una noticia, es algo que se vive todos los días. Cuando se pierde una cosecha, cuando el agua ya no llega igual, cuando la tierra cambia. No solo cambia el clima, cambia la vida. Y para muchas personas, eso también significa perder parte de su historia, de su territorio y de lo que son. La justicia climática no es solo un concepto, es una forma de mirar el mundo. Es entender que no todas las personas viven el mismo clima, ni tienen las mismas condiciones para enfrentarlo. Pero también es preguntarnos, ¿qué papel jugamos nosotros en todo esto? Porque cada decisión cuenta. Y porque el cambio también puede empezar desde donde estamos.